giờ ta đi về đi vô lỡ giờ ta su ta na giờ ta ghi ba lo si lo xoa ta su ta na ở ga ma ti ta giờ ti nhà lơ mi ta ma qua ya Giêsu cơ sa mi we giờ ghi giờ ba ta ma qua ba ya ở kha Giêsu ta lo la du su cho ya ta na do he ya ta tu mi ta mi giờ ta lo bui lo cho lỡ ta tơ mu ta le ta pho ta na ya ba qua sơ mê lo ga đi ta ở khi tu ca ba mu ta cơ li la po ge lỡ ta pa pho Giêsu cơ sa mi we giờ ghi giờ ba ta ma qua ba ya ở kha Giêsu ta lo la du su cho ya ta na do he ya ta tu mi ta mi giờ te nhà trẻ cho mi ô Giêsu mẹ giờ cơ sa chờ pu la we ô do ya we chờ du lo khi ya su le bơ so kla chư cho quy ya le ta kla Giêsu cơ sa mi we giờ ghi giờ ba ta ma qua ba ya ở kha Giêsu ta lo la du su cho ya ta na do he ya ta tu mi ta mi